الدين كله ولو كره الكافرون. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلا يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الخطبة في الاكتفاء بأعياد المسلمين. الحمد لله مجدد الأعوام عام بعد عام. أشهد أن لا إله إلا الله الملك المنان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه، واعلموا أن سبابهم مستقبل البلاد الذين يعتمد عليهم صعوب والأمم في البناء بالأمل الجاد، وإنهم الأمل الذي يرجى منه الخير الكثير في المستقبل القريب أو البعيد، وهم رجال القضاء الذي تقوا المسؤولية عليهم في مواصلة سير الآباء. فما هذه المدارس والمعاهد والجامعات التي تبنى في جميع أنحاء البلاد إلا أملا في تحقيق ذلك. ومبارك الله سبحانه وتعالى تنتوينا على نمبر نغمبرا غانا ميومي رسم بكاندان تيارا أنون دينا نون ديرا نرى كلي على كوي دينا غفلو دينا بين نلانغي هما خال كافرية ساتوندي. ومبارا نمن تيا مغان دينا نميومي بي نون غابان غكوكي نون غا صحاباتوي أنون ميري نغيا سنغان كتو كرايا فاني غم دينا سرفي لغاية ألغاهم فان بيلو ندواوي ياما. عباد الله، عمر الله تعالى تنتو مانغانا غنيا يرانينا ما يندي دنجي غامبي أفا يندرا أيندي فامبانا ناينا بانا نماندير مبيل مسونو. عمر سيديا باتمنغ باتمو نفونا مانغانا غام فيندير نيمنت مانغيرا كرم مانغينا تنانا كفنيو موعبه. عمر سيديا نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم ونكون تجينا رلاقا نبي من في النغارة آخر يفافي ونتما. عمر نبي مخندنا بينا غابت كوني نغا صحابة أنو ميري نخي بيرين نلانغا سانغون كتو في فاين كراغو مهدينا سرفي لغا على غومبلنا دعاء وياما. آمين. على بنتي برا وانجلي أو نغاقو على يارا ومانغا وونغي تما كانتا ألارا الله سبحانه وتعالى سنجي برا مسين ومبه أنا إن الله كان عليكم رقيبا مفين نغو ما كانتا لاننا ونا ماتتنانكم يوم من دي بو فانغا وونغي تما كانتا ألارا ومانغا كولوني خطبه فافيرا وما أفوني كي نانا سيفي وونتاجي وما كولون أي فوني كي نانا نيكي وونتام awon tanan findiri bori ga tinara mi ge yi do ma bori na ge foni ke na ge no ma bori ga ni de yarema wala fangira sabaki fera akenya fangira bar ma yi foni ke etanan no ma wali darba de tina na gan fa ma khairi wu ya khira bilen de wumma fil mustaqbal al qarib tina na gam ko ra wonna awil ba ila mar tina kan sama ku yak eraon natu ay fonike etanana tina miriera responsabilité no magbakude ne gera e barmire ga fori na brati fera e gano ne ga fi dai quotidien ande baba directeur nara ababa dangi gambi afa baba place anmara famma torabeno wakatinde afini directeur ababa cadre fanyi bene ga logon dina i baba ministre nanora logon da France a été retrouvé poste ministériel. Hanmara baba imam nan nara baba dan jafan fi imam ra mai foni ke
awongano ye na makanta de unga unyo sayigoma unga matindi unga rasi mara si fanyira ala ko ye gano khairi bebe benunde wo matina na gammo korade hanama tina na gammo kuyade fama hadhihi almadaris egaw magori munfira aji école primaire yetima wumbe wal maahid wal jami'at allati tubna fi jami'a ha'il bilad munfira di collège yetima yi lycée yetima di université yetima amura kene resessema illa amalan fi tahqiq dhalika fo fe na ganno ma ima senge non grafiti de ma sen fera wumbe ay fonin ke yayla mane ala ko tina e gano bo yayla nde e gano muna fanyira bilende bo ima لأنه بالعلم يعرف الله تعالى برما فتم لوني نن الله من جا ياتي نقولنده وبه يتقدم البلاد لوني نما نيما بغينوس غدي يارما وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينسى في مناسبة كثيرة باستقلال فترات الصباح في الصلاح والإصلاح نغكر مسلمين ننرى على غير صلى الله عليه وآله وسلم أتنو كوي فنير بامان ما لا يويا كوي ayara findi fera fonike ma fonike yailan fera anu fonike tagi yailan fera anu fonike matimi fera kira fanyi kwa wal jihad wal bina anu fonike matenke fe jihad ila ba fera alabe anu fonike matenke fe bogi ya sabati fera wa fi muraqabati Allah fi sirri wal alan anu fonike ra koy fe alga mandiya ga fi magundo ki manwa kene kima والتزام الطاعات والعبادة الله سبحانه أنو يفونيكي كيرن يمان يارا فين في على غامن جاء وسوق فيما بطيرة بافرة سنيا من جبه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يما سينون رافيتيرا على خيرا ما سنقوم بنا نكيس من أبه أنا الصبغة يذلهم الله في الظل يوم لا ظل إلا ظله إمام عادل وصاب النصب في طاعة الله ورجل قلبه معلق بالمسجد Allah غيرنا غومbe sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fonike bonira tefema ala ko nga kolon eto findire fonikera faber ndena ime me fe mari gira subhanahu wa ta'ala ina finda ku sugira Allah غيرنا sallallahu alayhi wa sallam ana mi do soro fere nana nena nini nambu matina larisi nini bata yomuna logo nege ba fi alhamenge ya kana nini ra halo ma bi masen sakanna be kharana ga masya kunsinge kunye birim bengene na suge ma logo nege a imamul adil ya ratete ngendi alhamenge na ben dum mane ati ga la resini ni bu manata muti mai suge ma père de famille tingengi chef secteur tingengi chef de quartier tingengi directeur tingengi professeur tingengi ministre tingengi hasa dogo bogo yara tira ne khabiri na langi findiri imamra mi khiye yara anena tingengi elu mal khamenga halali sinini nambuma wasabu nasabu fi ta'ati llah anu fonike na ga fonike ya makalri ala ku sugu fari ala ga batu fari iga kolontina itambanga muti malarisi kenema wonna tiro soge matem na ala ga manga ya ibandu mane eta ga larisi nini bumma sami kenema ورجل معلق قلبه بالمسجد اسغين دبي امرنا غان اغاسي ما يبير مغاني كونو اتانسون دو يخير نارا ياميرا انا كلي سلفنا ساليدي اقولم على انصار فنا ممفي البلم مane اغفن ولا انصار فنسالدي وهذا السبب على اغتنام فروس حياتهم فيما يعود عليهم بنفع قال صلى الله عليه وسلم اغتنموا خمسا قبل خمس حياتك قبل موتك وصحتك قبل سقمك وفراغك قبل سقلك وصبابك قبل حرمك وقناك قبل فقرك نغكر المسلمين على غير صلى الله عليه وآله وسلم أبرا ومبويرة يفونينك ونو فيرا تونباتي دي في كوي نغان فاما منافاني ربيلن دي وما نغان فاما منافاني ربيلن دي وما ونتنفونيك أبو سنغال غير صلى الله عليه وسلم أنا وطن باتي في دو رسول كوي
bema nu fe do rasuli ko masoto parce que nata mutuga bo buk fa ko masoto ni asinge hayatuka qabla mautika iga ngarinte ya ibalo temu na re bema nu iga faga i profiter iga ngarinte ya kui iga no batula bade iga no wolfanya bade iga no feti de yara tina ifa ma idi ade na kama bema nu iga faga parce que faga mutuga me umma Allah khaira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana ga iga balu temu iyalangi temu na re igi profiter ana yalangi kui bema nu iga fura parce que hafura iyalangi no iyalangi temu na no fela na fura mu no mana rasul wa faragaka qabla suklika tanna idai tamfunike igano qur'ana tumbude gagara igano metiye tingande igano yule ya rabade igano fende rabade na amuna fayira bele mema dunya no alqiyama mbagi profiter ana tanku be manu rasula wa sababaka qabla haramika igafonike ya tankui igano profiter de igafonike ya kui alaga manga gabatula bafira wali fanyira bafira kharani fera metiye tinkanfera be manu igafori parce que na kambiri na langa na ke hafori muno mandira sono waqinaka qabla faqrika ighabanna ya temui nafulina ira temu na khay ino mafira badi mikhibe ino ma yetakan yara dogode ino ma khadi yara dogode igara bana temui be manu iga nafuli ganyo igi profiter na tan do rasuli ande kuy ngaka kire muslimi وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حث الشباب على محاسبة النفس لا تزول قمد عبد لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع عن عمره فيما أفناه وعن شبابه فيما أبلاه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن علمه ما عمل به قال الله عز وجل وما تكون في السعن وما تتلو من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيدون فيه وما يعزب عن ربك بمثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ناكر مسلمين الله خير صلى الله عليه وسلم أبرا ونبويرا تفونينك أبرا ونغوي وما فونينك يأكوي ونغو نيتكان نيكو رسيفي ونغو نيتكان جيجيفي إغا وليما ala ko ira ko ina na kan kui ira bilan na bayt kanna keli fera semaine na sa dangi do fera semaine na ibara wal fay mudun na ba ibara la usu mudun na ba ibara musira ba ina kan do it kan yara atina be itam fonike ira na myome bari bon yarati ira na myome bari la koyi masen fera ga hadise kui ana la tazulu khadama abdi ko yi kere munatina pa kere na ngambe atongo fera alqiyam lo gati yirende dan na qolina tamma hatta yusalu an arba'in fe mo ko fe do nanima na kungi yomna ala kana ma gori sonia wumbe ama gori gusinge an umrihi fima afnahu e ma gori mane iga sima yama e ma gani musekui ite ga sima yama gani kalkali nan kui e ma gani ala matandi nan kui ke ma gani ala kusuku nan kui ala kham ngaba tube ke ma gani sobe nan kui كيما كان كالكالي نانكوي من نتنا الله سبحانه وتعالى بير مفرمانه افريان دي وان سبابه فيما ابلاه اذا فنكيا ركما لمنسكوي ايمو منسكوي وان ماله من اين اكتسبه وفيما انفقه ان افلينا كان سوتو اتامبنا ان افلينا كان سوتو اتان سيتاري على مغول منه اغانا فلي اف من دين إني ما نبي توني كم مسيربا كم يخينا من يلا كوتانغ فيندارا نغا كيرا لغا من غيا مغور مانه ايا في ميندي وفيما انفقه ايمان تاسوتو اي ديبانسي دي على بي وعن علمه ما عمل به يغلوني إن غام فان في الدنيا على غام من غيا مغور مانه نفما اي مسيرا ولنا نانارا c'est très important de tout un croyant. Et quand nous Allah subhanahu wa ta'ala a passage dans le Saint-Coran, fi surat Yunus, verset 61. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit là-bas, tu ne te trouveras dans aucune situation, tu ne réciteras aucun passage du Saint-Coran, vous ne rentrerez pas dans aucune action sans que nous soyons témoins dans ça. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit. Et nul ne peut s'échapper à ton Seigneur pour toi, Muhammad, même un atome, même un poids d'atome, sur la terre et dans le ciel. Ni plus petit,
nul plus grand qui ne sera déjà inscrit dans le livre évident. Ira kolonna ki Allah subhanahu wa ta'ala bari ira kolonnara imuno masode sese kui fi surat Yunus aya kongeseni anus kereyande ina Qur'an rabbi ina conseil ni mana imusoma sese kui dunia kel fe rafuni ke ama ira sima ibn lankili imulu ma fefe kui imu Qur'an ka fe kere yo garama imam wali ndo yora ba ma fo ali ala mangaya sede ya nama iz tufiduna fihi. Au moment où vous l'entreprendrez, ils sont ma coupe mais en tête que le Dieu est témoin. Et n'a pas mangaya sede ya mai wali man na ba fi. Wa ma yazbu an rabbika min misqal dharrati, et nul ne peut s'échapper à ton Seigneur, même un poids d'atome fil ardi sur la terre, wala fi sama et dans le ciel. C'est mon amour. Ben afala mi dinde ba misqalan jarra ama kula gawi e sena ran ngini fala ma sena ran guru se bi be alo na fala micro na yirmu na kan dang meye na guru ibala kan no masude anamu na ngi ma adigi ma ala ka mangaya anu sena ran guru na fambe illa fi kitabin mubin fo ala fala ina ka kitabu ke fi suratu Yunus ayatun gisena anu kiriyande aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله ولي الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله على باتي برا أمغلي وما غتو بفريان ديكوي أو نغا على غامنغيا تنتو umbara ala tantu min fanye company umbara CDA batumange batamuna fona mange kere mange na tanan na kafuyo muna be umbara CDA na mime Muhammad Dara ala gadi gamara de ala ga konyi na rafafira wontamma umbara neme magandi ala ga mange yama wafira ina miyomme binyema anun kisira kisina gamfire kisi uyagira alغو فانبلنا دعاء ياما. عباد الله اعلموا أننا مسلمون ويأمرنا إسلامنا بألا نتسبه بقوم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. ناكر المسلمين على باتي برا وندلي أو ناكلو يخطو بارا كلغ مسلمة نغان فوليكي رسيفيكي enaga pagaye ega ifoniki ya carrière enaga magani ala matandi kui ega magani ala kusuku na mugira kele musema wa alamu annana muslimun wa qala awon tam awon findi musliminanna wotam anun tam won bina langi am musliminanna wonna wa yamurna islamuna bi alla natasabbu bi qawmi qad ya'isu min al-akhirah awon namatin muslimi ya dine bara won yamari won namatin mok won ga won yatakam man yamigira نغاي جبرت تجي القيامة غافرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. ألو كافر يجي تجي خبرين كي غافرة كي نغام كي نغي برا سقبري qu'après la mort qu'il n'y a rien. همغي فغاسي سمونا خمبرا ناي جبرت تجي خبرين كي غافر ونحن لماذا ونحن نرى أبناءنا في كل سنة يقيمون حفلات إدراس السنة الميلادية لا صلة لها بديننا ولا بتربيتنا ولا بعاداتنا بل من تربية الناس قد نبهنا الله عن فتنته في قوله وما قولوا يكي وما فنينكي أجنكي ما غنكي ما يغتبه النسيبنا أو يتو منتو أنو وغاتي باتيرا نغي فاما فادي في كل سنة يقيمون حفلات إدراس سنة ميلادية السليبراسيون نبا ما فيتيرا نغال في النغي 24 أنو 31 لا صلة لها بديننا ولا بتربيتنا ولا بعاداتنا. نغام كوبراسيون نباغي غادي نتاجي نغام نو يدايو دي مكوبريري نغام نو إخا كوتيم بوما كورا دي بورا إخا كوتيم ما فلا بيغا 24 فيتي. D'abord إنا كولوم إخا الإسلام إنا كولوم
christianisme il a kolom wallahi yemu 24 fétima et le 24 et ma sengine et là à la naissance du Dieu miraculeux que Dieu s'est transformé en être humain pour venir dans ce monde pour qu'il soit mouru dans notre péché et non falari ala mengia masara kine ayata kan fin mira agafa dunia be ala ko agafa faga wo mayul bima Dieu peut-il mourir ala menga non faga de amu faga manga kele musulmi 24 décembre enaga anabillah Isa ala ga mangayana tananna ama sarakina mihira agafa dunia ala ko agafa no faga soto de wo mayulu be ma wonna kan ba yana non fala nak mais la Bible a démenti. Oui. Le 31 décembre, ça c'est l'anniversaire du 33e pape de l'église catholique dans l'Empire romain. Le Saint Sylvestre. Mon frère, c'est lui qui a insisté sur la divinité de Jésus. Le Saint Sylvestre. Nanara Wamadi, mon coopération Nabari, Wano Ye Longoyi, Awanga 24 fêtes là-bas, la fête de Noé, la fête de Noé. Joyeux anniversaire, joyeux bonne fête. Mon frère Moussoulme, Onarabama, Limaga, Kaifahada, Moussema, Wamadi Namo Yamarikara, Wamakuti Moyamarikara, Wamadai Gayam Wompermi Aungarba. 31 décembre, mon frère Onarabama. Al-Raoui Yunubi Rafari. Amen. Et là, on va amirier n'andayu gena nara qad nabahana Allah an fitnatihi Allah man jabara won ribari ne ga fitine ka fira won sabre fo ra fitne fitna tora ki na won va fitne na fitna tora Allah man ga hay dalil al-Qur'an kallan ke kuy anaka walan tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna huda Allah huwa al-huda wala in tabata awa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm ma laka min Allah min wali wala nasir sallallahu alaihi fi surat al-Baqarah. On a un passage de la Coran. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Saint-Coran, chapitre 2, verset 120. Alors, ni les chrétiens, ni les juifs, ni les chrétiens ne vont accepter ta religion jusqu'à ce que tu suives leur religion. Mais dis certes, la direction d'Allah, c'est ça la vraie direction. Si tu suis leur passion, après avoir de ce que tu as reçu le livre, tu n'auras auprès d'Allah aucun secoureur ni protecteur. Toi, musulman qui est en train de fêter la fête de Noé, il va marier, il va conseiller, il va m'aider. Anna Muhammad, il dira Kolo. Yahuda yo, Nasara yo, et Moutim Maïbamuk, il va nous louer, il va y dire, il va y enseigner, il faut y rabra, il va dire, il va Anna qu'on a fallu bien, il ina me kandantiya tan alha mangaya kandantiya nara. La vraie direction, c'est la direction d'Allah. C'est ça, al-Islam. Al-Islam. Bayna falan de ba kandantiya makul musse falam nake. Ina me matingi yifanyi tan alha mangaya ga matingi nara. Inna hudallahu wal huda. Kono hesa brane wa wani fora ige gambi livre soto de Qur'anul Karim malaka min Allah min wali wala nasir amuna tam Muhammad be nta Allah mangaya khongi mali lara e fayina company nam yome Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abrana ne fora amubre fora amanto yego wonta ngamubra ge fora ki won bara bre fora afali mi ginde na wonyama e yati e tome ga Qur'ana kolongi e mamu bible famman kolongi ena masin sono fa bidu na kitabu ina afala la kama ngia qur'ana qur'ana kui ana ga fatu'minu afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd fama taja'u man yaf'al dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma al-qiyamati yuradduna ila asad al-adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun ala muna ma singa qur'ana kui ana ga pewode ngani yama kitabu nde na ma o kafiri yande ma ita muslimi na ga fala ma moi je ne peux pas toucher la Bible tu connais pas ta religion. Ana wodanga nyama kitabu ndena ma wakafiri yande tamma ha fama zazao man yafal zalika milistare mustestera
نغان ولما يوليرا إلى خزي في الحياة الدنيا فغوري ستفير الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أصد العذاب أنا قال القيامة لغا فما لا تتو دما ينكتي غرقنا وما الله بغافل أما تعملون إما رجي مفندنا يملا رفي ما ينغن نباما إن فو نبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام dans Jean 20 verset 17 dans la Bible il a appelé Marie de Magdala. Il a dit Marie lui a fait face, il a dit à Seigneur, Rabbouni. Rabbouni, ça veut dire en hébreu, mon maître, oh mon Dieu. La Bible Isa s'est écarté d'elle. Il a dit ne me touche pas, car je ne suis pas encore monté vers mon Père. Mais retourne-toi, dis à mes frères que je monte vers mon Père, votre Père, vers mon Dieu et votre Dieu. Il a dit encore dans Jean 5, verset 17. En vérité, je ne peux rien faire de moi-même, sauf ce que j'entends. Je juge et mon jugement est juste. Car je ne cherche pas ma volonté, mais la volonté de celui qui m'a envoyé. Est-ce qu'on a essayé d'aider Allah? Dieu peut-il prier Dieu? Jamais. Mba musulme woma marasi findiri inanna. Foninke, watanam fama findidetina, bori yarati fanyira, wono bori la pa de muna fanyima, wono findidetina imam fanyira, wono findidetina wali fanyira, wono findidetina ministre fanyira, wono findidetina directeur fanyira. Kono hawoga foninke amaganibi 24 nun 31 nan boron fera. Est-ce que na fama o findidetina mi fanyira? Amu o findi mara. Amu findi mara. Wonga a kerenye wondo gobore des frères chrétiens et les juifs et n'a pas tout fait. Anabillah Isa, lui il priait son Dieu dans la Bible confirme cela. Matthieu 26 39, quand vous allez là-bas vous allez trouver. La Bible Isa donnait sa face contre le sol pour prier Dieu et dit ainsi: oh Seigneur, s'il est possible que le couple là s'éloigne de moi, mais non pas de ce que je veux, mais de ce que tu veux. Ça existe dans la Bible. Est-ce qu'un Dieu peut-il prier Dieu? Non. Manga kele musulme on t'enfonique. Nanara i wonto monato tolorema wa imma nasma min sababina hawa mafonique umeto wa fatayatina anu wa mafonique gine alladhina taqidu annahum rizalul qaddi wa nisaa'ul mustaqbal يدعو إلى الأسف واليأس قد أصبحوا حيارا لا يدرون ما ينبغي عليهم فعله ومغلدون لأمم غير مسلمة لا كرنيا وانا نلغينا تو أغا توتو وما دي غمي أنو وما دي جيني إنا كرايا نغمى إنيا غلندي إساوغي كارتيه كوي إساوغي كرايا يغمى كرامون دالي بين نلانكيرا إفاتي سيلبريما nagan ka coopération mona wo madina be wo matina wo nyigi do gani re fanama wo matina mi fanyira ne re fini wo matina gina fanyira e no bo yi représenter de yende e gili tima bonema e ma gili tima ni sema la khad asbahu hayaran e fa kuye ba sonon fa ya gimuna e mu ya gima la yadruna ma yanbaghi alayhi fi ulho e ma kule la me gasi sira ba sonon ano Allah subhanahu wa ta'ala aka dekrematu anaga lakum dinukum waliya din na aya nan findi ma wo ma kutube matidira lakum dinukum waliya din anaga wo ha dinana woyi mo fa madina na mo yira yahuda nu nasara to se bil qakullam ina muhammad wonde ma bombo fe wiki mo fa ne wo ngala mo ghira ala ga man ya batu nyekere wo mbiri ne ala batu fe na nyaku yeba wo mfangam fa mala batu ika mo fa mala batu woni kanyama alhamdulillah na ga dekere ra gura makirina ana muhammad aya haran kafiri be ina kay musse batuma de itan na kam batuma mu fa musse batuma wo fa na kam batuma mu fi ndigi se batulara wona kam batu fe ala wo fa ton fi ndigi se batulara mu fa na kam batuma wo ga dine na woyi mu fa madine na nyi point ba abarage bulundi men fe itana ko sono he ga dine du manaka fu borima wo ngama toba womma fete ne rena wombe fi sungor sali donc sali wonu chrétien wudum banna lan sal kenema
ومنار لمنا أتاغا دين نانسوغ مانغا كير مسلمي وما غتو به مارتي في منينا الغا تنبتا في وما الغا جن غفر ربا ومبا الغا ديا ونينو بيما وسيس كانغي على مالا غفر ربا ومبا يا ربي يا اله امبر الله تعالى مخندي فوني كين غي برغي خران دال ولد كان دفيما يا ربي يا اله فوني كين غي برغي خران دال ولد كان دفيما يا ربي يا اله بنين ابو يافم في يا ربي مالكي بغنا غامين باري نام فريغا بو يافا في مينيما نغي واما بوغي يا اله في يا ربي نغي فما يا اله مغيسا يا اله مايدي امالكي إغامو غابوغي مكان تمغبه إمغلوغ بينه لكنا موغي مغمو ياري كولو مغمو غامدي كولو إمغلوغ بينه يا ربي يا إله مغنى رامين باري نمفاري وبرا مغوية كتان تابويلا إغامو مكان دالا أو مكان تماري ألا غالا جنا رتنغا ينفانتياما لكنا يارا تالا غير رتنغا ينفانتياما ألا غير لنفيما نغام فنبوغي بي ألا مي لنفيما نغام فنبوغي بي اللهم ولي أمورنا خيارنا اللهم ولي أمورنا خيارنا اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا سراننا اللهم ربنا تقبل منا إنك السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا الله يا حي يا قيوم يا الله يا حي يا قيوم يا الله يا حي يا قيوم اللهم إنا أسألك عيسة غنية وميتة سوية ومرد غير مغضي ولا فاضي اللهم إنا أسألك غير المسألة وغير الدعاء وغير النظائر وغير العلم وغير الأمل وغير الثواب وغير الحياة وغير الممات وثبتنا وثقل مواضينا وحقق إيمانا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا واسألك الأولى من الجنة اللهم إنا أسألك مصيبات رحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا رب العالمين اللهم احفظ بلادنا اللهم احفظ بلادنا هذه بلاد القينيين يا رب العالمين إنك قدير على كل شيء سبحان ربك رب العزة عما يصفون الصلاة والسلام على المرسلين وآخر دعوانا إن الحمد لله رب العالمين